Minu nimi on Allar Veilma ja tänases videotunnis räägime me sellest, mis juhtub siis, kui juure puhul juurijat ja juure olevat astmenäitajat korrutada või jagada mingi arvuga. Meil on N-is juur A-astmes M-ist ja vaatame nüüd siis sellist juurt, mis saadakse niivisi, et me korrutame juurijat arvuga B ning juur all olevat asendajat arvu M samuti arvuga B. Vaatame arvulisi näiteid. Võtame ruutjuure neljast ja me teame, et selle väärtus on 2, sest kahe ruut on 4. Korrutame nüüd juurijat kahega, saame arvu 4. Ja arvu 4 asendaks kirjutame arvu 2. Nii et oleme siis juurijat ja asendajat korrutanud arvuga 2. Saame neljanda juure 16. Loomulikult on see ka 2, sest 2 astmes 4 on 16. Nii et mõlemal juhul saime ühe ja sama tulemuse. Vaatame nüüd kaht järgmist näidet. Võtame kuupjuure arvust 8. Teame, et kuupjuur 8 on 2, sellepärast, et kahe kuup on 8. Ja korrutame nüüd siis juurijat arvuga 2 ja asendajat samuti arvuga 2. Saame kuuenda juure 8 ruudust ehk arvust siis 64. Me teame, et 2 astmes 6 on 64, nii et järelikult on selle juure väärtus 2. Ja paneme siis tähele, et jällegi juurija korrutamisel ja astmenäitaja korrutamisel juure enda väärtus ei muutu. Ja kokkuvõttes võime öelda siis, et kui me juurijat korrutame mingisuguse arvuga ja asendajat korrutame sama arvuga, siis järelikult kehtib võrdus ja see võrdus loomulikult kehtib mõlemat pidi nii vasakult paremale kui ka paremalt vasakule. Võtame nüüd ühe näite, kus on vaja siis arvud viia ühesuguse juuremärgi alla. Olgu nendeks arvudeks siis ruutjuur 2, kuupjuur 2 ja neljas juur arvust 2. Ruutjuur, kuupjuur ja neljas juur leiame nüüd siis nende arvude vähima ühiskordse ja selleks on siis arv 12, nii et kõik need arvud viime siis 12. Juure alla. Ja 12 jagatud 2 on 6. Järelikult astmenäitaja peame korrutama arvuga 6, nii et tuleb siis 2 astmes 6. 12 jagatud 3 on 4, 2 tuleb astmesse 4. Ja 12 jagatud 4 on 3, järelikult tuleb juurde alla 2 kuup. Võtame nüüd siis kuupjuure 3-st ja neljanda juure arvust 4. Ja viime ka need arvud siis ühise juuri alla. Ühiseks juurijaks on jällegi arv 12. Ja 3 on 4, nii et 3 astmes 4 ehk 81. 12 jagatud 4 3, 4 kuup ehk siis 64. Ja loomulikult me võime ka nii jätta. Meil on 4 arvupaari ja me peame nende suurust siis võrdlema, nende arvude suurust. Kuna juurijad on erinevad, siis me kohe ei saa öelda, et kumb juurtest on suurem, nii et teisendame need juured nii, et juurija oleks ühesugune. Ruutjuur ja kuupjuur, tegemist on siis kuuenda juurega ilmselt, ja 6 jagatud 2 3, 2 läheb kuupi, ja 6 jagatud 3 2,
kolm tuleb võtta ruutu. Nii et 6 juur 9 ja 6 juur 8. 6 juur 9 on suurem, nii et esimene arvupaar on meil siis võrreldud. Parempoolne arv ehk kuupjuur 3 on suurem. Kuupjuur 3 ja 5 juur 10 tuleb võtta nüüd siis ilmselt 15. juur. Sest 15 on kõige väiksem arv, mis jagub 3 ja 5-ga. 15 jagame 3-ga 5, nii et 3 tuleb astmesse 5. Ja 15 5-ga jagatud saame 3, 10 läheb siis kuupi. Ja siin me isegi ei pea tegema arvutusi, sellepärast, et 10 kuup on 1000 ja 3 astmes 5 on igal juhul väiksem, 3 astmes 4 on 81. Ja kui me veel korrutame korra 3-ga, siis me 1000 kuidagi ei saa, nii et parempoolne arv on jällegi suurem. 4. juur 5 ja 5. juur 6 on vaja võrrelda. 5 ja 4 ilmselt tuleb juureks siis, või vabandust küll nüüd siis juurjaks 20. Nii et 20. juur 20 ja 4 saame 5, 5 astmes 5. Ja 20 ja 5 saame 4, 6 astmes 4. Arvutame need astmed ka välja. 5 astmes 5 tuleb siis 3125 ja 6 astmes 4 ehk siis 36 ruut on 1296, nii et ilmselgelt on hetkel siis vasakpoolne arv suurem. Ja viimane arvupaar. Juurjad on siis 2 ja 4, nii et 5 juurjaks tuleb siis 4. 4. juur 7 ruudust ehk siis 49. Ja paremal pool ootab meid ees just täpselt see arv. Nii et võib ka niiviisi olla, et arvude võrdlemisel selgub, et need kaks arvu on oma vahel võrdsed, nii et ei pea olema siis üks arv alati siis suurem või väiksem. Ja sellega ongi siis meie ülesanne seekord lõppenud.